Casual, el día de hoy le tocó una buena lavada a esta licuadora, ya que le tocó una limpieza profunda. Lo enjabonamos todo muy bien y en la parte de la perilla lo vamos a cepillar con un pequeño cepillo para que se le quite toda la mugrosidad que tenga. Ahora lo enjuagamos teniendo en cuenta que no se le vaya a meter agua en la parte de abajo, porque si se moja el motor, entonces sí, lo habremos echado a perder nuestra licuadora. Chicas, por pura casualidad, curiosidad, ¿alguien más lo lava o lo limpia de esta manera su licuadora? ¿O soy la única persona que hace este tipo de locura, chicas? Saluditos, nos vemos muy pronto.